Ayo murigereria w'Emenyansuri episodes naendelea ntaire tubwate abantu babiri igo bari like konyora Emenyansuri kama kawaida naba n'abantu bari babiri uno omorebe ne waiter abantu babiri babwate problem customer ero omorebe iye goche club kwende club kemo riuka nabwize club ekemo igakoiberu riuka igwa igakogenda onye club the same ibirabo nebinga bit of course ogenda the same club buna akona konyu iraho kigutaka kubasabuka nk'amarungu mubwata arenge njogete ne bill nere kumubwata enge njogete oyo komone ryaro jena gyo no bayira se wikirere pokete omente pi oyo jikumunda sata ngaki birire ngari ngwagoro bari bagenda ngwagoro na bari bandeta kare bande mbare kwabikire nyama obodi mubuka wite yero mutu egasi aje tukuriya je karare kuche kuriya sa kona akinjira bonkora gasiende yonse oikire bona nduja ke bakore egasiende imeye egasiende okuibira chi custom igo that means ari bweka abantu abango bari batatu paka mari ase counter wono uri counter person baigwana ne ngaki na akiraria nya nane igo no igwete tubagane bada bona abantu aba ayo koibira ukira ritu kuna koreraga ogona gochugerera nge paerie eringi nanu gochi uragna kwegwe gotoge kubura hiyo kwani grab ni yake moke yora nyore nere shia ya enga aja onugu alafu toje wona se wait watu mama listia na montanyo anjururo ngino aini gari ya sabantu bara grab naki arate naki karate nanga bwate ko sinimi ndabwa bureti ga stop ya nga comment kwende ara kujiri chibwate ne tabo na wewe do you understand baka none irazi biragwa akumina kibona ajo kwaka ne byago ngagebie ngatafatari nganaroje otwaroje tukuki ubu ibyo bu meswera mwana ya unjuruma ya kabona iru asichuba chiko bamaya kali kesu aso tanga akitirende akine bona akinande mombuta amanaru walete you see okuri kubuya ya yakirte ngana yabi kumusi bindebi weite bori gwali gali counter mana ki ayatata nayo okuri kebinte ngakibono kirikira egende getari ge mogujeza ayene weite yego save naye kora we ayu tambuka ngo kurumabo akunwe ngenjo getato stiwika paka yani enyo ta counter imareska amanya kuino nyango chese lose asina la ku lose you understand amanya kuminwa matanga iko kwa korete tega ucha kuibira chikasoma to kurigi chikasoma paka to kubake siningalo ga karibu ayino kubasario baseri naso kurera ngaki oro gaki injige injenga atali chitali njengori gita ibagoja batanga taska mbili kwali kafo tali ayo kuli kafo chunga sana my friend tunawaona